Bon, azul fell-awen a widak yejmen ihi leɣrus akken qqaren, ad nmuqel ma kra yessenṭi neɣ ur tessenṭi ara. Ah bon, leɣrus apparemment ulac, mais aql-aɣ srid si temdint, si taddart neɣ lvillage leɣrus. Tout simplement, c'est magnifique, hein. Muqel d acu xedmen taddart-agi. Muqlet mliḥ d acu texdem taddart-agi. Taddart n leɣrus i d-yuskan di Meqla. La daïra Meqla, justement. Voilà, ad nḍewwer dagi. Dda Waɛcur, azul. L'arrêt de bus. Bon. Le manège. Manège leɣrus, franchement, là, magnifique, hein. Ah, muqlet la discipline n warrac-agi en plus. Azul a gma-tneɣ. Atma-inek, mreḥba yes-k ar taddart-nneɣ, taddart n Leɣrus. Franchement, ayen akka txedmem dagi d ayen izaden mliḥ, mliḥ. D lwaǧeb ay nexdem ɣef tmurt-nneɣ, ɣef taddart-nneɣ. Ayen yelhan yelha, c'est normal. Exactement. Zemreɣ ad d-iniɣ sin lehdur kan ɣef Leɣrus i d-yuskan di Maqla, la commune Maqla. Leɣrus tṣebḥ di la commune de Mekla, i dayra en même temps. Yebɛed 8 kilomètres à peu près, 8 kilomètres. Ouais. Et sa l'altitude, waḥed 800 mètres, yeɛni, l'altitude, f udrar, f lebḥer. Tuma d taddart diɣen i d-nni, ur meqqret ara, ur meẓẓiyet ara. Tayemmat kan. Simple et beau. Simple et beau. Voilà. Simple, moi, je dirais très, très beau, même si la, ansi d-tekka tikti-agi, yeɛni, tikzma ad d-zoomiɣ vite fait kan, ad twalim d acu xedmen, ya, dagi, franchement, même di Fransa, ur ara ccɣel-agi. Tellement beau. Voilà. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, ma ur cɣif ad d-iniɣ ansi d-tekka tikti bac ad txedmem ccbaḥa-agi, ha? Tedda-d, tekka-d deg nniya lɣaci, taddart-nneɣ. Tura qqaren-as le monde est avancé, lḥemdullah. Ad nettwali lecɣal llan d-wwḍen leǧnas, d acu d-sgunfuyen, d acu sɛan. Nekk acuf ur nezmir ad ten-nɛaned au moins. Exactement. Ilaq ad nɛaned. Ilaq ad nɛaned. Ma tɛandeḍ, tusemma, déjà, atan tḥasseḍ iman-ik tettɛiceḍ deg ddunit, le monde entier. Tfehmeḍ-iyi? Exactement, universel. Voilà. En étant universel. Akken qqaren, est-ce que wigad i ixedmen ccɣel-agi, amek ara d-iniɣ tura, c'est un comité, neɣ d taddart kamel, tout simplement? Est-ce que d les artistes, neɣ d taddart? Nekkni d comité, nekkni d taddart, d taddart i d comité, comité d taddart. Ah, ouais. Ma nxeddem ḥaǧa, nettemcawar fell-as. Nettemḥami, bien sûr, une fois sur quatre à l'année. Exactement. Lḥaǧa taddart obligé, akken taddart ad tiliḍ ar lewqama. Taddart. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ ddunit weḥd-k. D taddart kan i yettemcawaren, meḥsub. Nettemcawar ɣef ma nxeddem taɣawsa, nekkni d-nefka ṛṛay-is. Ṛṛay imelḥen ad t-neddem, ama meqqer, ama mecṭuḥ, ama lkumita, ama wayeḍ. Win yesɛan ṛṛay lɛali, bismillah, ad nebdu ccɣel. Lḥemdullah, jusqu'à présent, nexdem ccɣel imelḥen. La preuve, ad twalim. Ncallah, mazal xir ar zdat. Mazal kan, ncallah. I dagi, ad d-kecmeɣ une question un peu personnelle. Est-ce que yella le budget l'État dagi, neɣ d idrimen n taddart, n lɣaci? Iban, le budget. Azul a gma, ṣaḥ. Ttɛawanen-ken-id ma ten-tsolicitim. Wagi, nekk d igerdan-agi. Nitni ad d-fken deg la wilaya, ad d-fken akka wigi. Quand même, ssufuɣen-d cwiya le budget ma demande. Lxedma-agi, nekk ur tt-ixedmen, nekk d taddart générale. L'artisanat, c'est un plaisir, c'est des arts. Voilà, nekni nxeddem-it. Neḥsu nhegga amkan, ur newwi-d dduzan-agi, igerdan-nneɣ. C'est un plaisir, franchement, d ayen, ma d-hedreɣ cṭaḥ ɣef yisem n manège-agi, parce que yeɛbed dagi quand même, mačči d yeɛbed inconnu, manège A7, Rabeḥ A7. Anɛam. Rabeḥ A7, yeɛni, vite fait kan, il était mon directeur à l'époque de 93 jusqu'à 97, di Technicum Boughni. C'est un grand monsieur. Voilà, ma zemreɣ ad d-hedreɣ cṭaḥ fell-as akkagi, yeɛni, ayɣer tchoisim Rabeḥ A7 comme nom? Parce que grâce i netta, s wacu akken qqaren, tuddar n Leqbayel, yiwet deg-s taddart-nneɣ, grâce i netta, am monsieur Maggi ata, s wacu ixdem meḥsub yelli tawwurt, lkuraj i win imelḥen, i tezdeg n temnaḍt. Taddart-nneɣ, ama tuɣ, d-nni, s s umata, meḥsub yeɛni, ama neɣ ama da ɣur-neɣ, ama anda nniḍen. D netta i ixedmen ccɣel-agi, nufa-d d ayen lɛali, ncallah ad s-nkemmel. Ncallah akk tuddar n Leqbayel ad zizdigent, ad mellḥent. Ncallah. Yeɛni, bac kan nprécisi belli netta i d-yesnulfan le concours-agi du village le plus propre en Kabylie, c'est ça? Netta, voilà. D ayen ifazen. Rebbi, xaf iruḥ, ar ɣur-neɣ ur iruḥ ara, xaṭer ma d-yesnulfu lɛebd taɣawsa, ma d-yeswaḍeɛ taɣawsa, nekni ɣur-neɣ amzun yella. Exact. Yeɛfu Rebbi, d imelḥen i d-yeǧǧa. D ayen ifazen, franchement, d ayen ifazen. Zemreɣ ad k-id-steqsiɣ, tettekkam déjà lwacmi tparticipim ar le concours-agi? Nparticipi ilindi. Ilindi, on était classé neuvième. Allah ibarek. Place 73 villages. Allah ibarek quand même, bah oui. Neuvième. Ilindi, lecɣal nni commencé, ur nfuk ara. Ouais. Ncallah, nkemmel-asen, nfukk-iten, ncallah. Aseggas-agi, ad tilim d imezwura, nekk awen-istenyin. Ncallah, kina, ad nili, ḥseb, kina, ḥseb, tizdeg. Ncallah, ṣṣuḥ ala tebna. Voilà, exactement. Qqaren, nxedm-itt i yiman-nneɣ. Ayen d-newwi, diɣen akka, ɣaci ɣ-issen, win issen ɣaci, diɣ yemleḥ, jid lxir yemleḥ, d lɛali. Exactement. Surtout ayen icebḥen aṭas d arrac-agi umi tgem ttawil, axaṭer atnan ad tturaren, ferḥen. Ma ad kkren di tezdeg, ma ad kkren di ferḥ, s wayen ihan kan i zemren ad t-id-awin. Ccɣel-agi, igerdan-agi neɣ tura, llan yexxamen iwesɛen, sɛan azeddiq ad ilɛeb mmi-s, ad ilɛeb uxxam-is. Yal meskin yelḥeq ur yesɛi anda ilɛeb mmi-s, ya tura di vacances, agud obligé ad ilɛeb, ad yeffeɣ berra. Teqqel daɣen kul ḥal, bientôt de classe. Nexdem ccɣel-agi, ata. Déjà keččini ad d-tawiḍ mmi-k ar dagi. C'est un plaisir. Yekkes uɣbel, yettaxel déjà en danger, bu ilɛeb abrid. D ṣṣeḥ, wala d ṣṣeḥ. Dagi yexdem spécialement igerdan ilɛeb d tezyiwin-is. Ḥseb, xaf wacu-k, truḥeḍ d axeddam, ḥseb axxam-ik tettekleḍ. Mmi-k yeẓra anda yella. Yernu d la crèche, ccɣel, c'est un manège ou d la crèche en même temps. Wagi yeɛni, amkan-agi. Dadda yakk ara yettaway. Amkan-agi, ur ḥeffḍen ara yir abrid. Exactement. Yeɣfel. Ouais. Yella anda yeɣfel, ileɛɛeb. Agud ma yeɣfel, ileɛɛeb. Ma yeɣfel s axxam, ilaq ad yefḍer, ad yečč lqut-nni, ayen i d-iwejden, ad yeṭṭes. Lufan ulac wagi, ata, deg uxxam ad k-sserfuyen. Exactement. Arraw-ik ad ten-tewteḍ. Berra, daɣen ad yettwat. Sma agud azekka yettwat. Agud obligé ad yelɛeb, obligé ad yenṭeg. Meẓẓi ara yelɛeb, mačči ara meqqer ara yelɛeb. Exactement, d ṣṣeḥ. Ya wani yecbeḥ kullec. Atnan ferḥen akk, tban teḍsa ɣef wudem-nsen. Sɛan zzher, uckan di taddart yecban taddart. Yerbeḥ, yerbeḥ. Atan dadda akk ad ak-ttcawayen, d ṣṣeḥ, dadda-tsen meḥsub ttilin akk neɣ cwac. S nnuba kan. Dagi daɣen, wa les objets daxel-agi, ccɣel d tazeqqa. Nsemma mas n musée, c'est un musée au sens propre du terme. Hein? Anwa k-id-yennan d lmusée d kemmini? Ruḥ, ad nekcem ad visiter. Ruḥ, ih. Wi yessnen ismawen-nsen wigad-agi? Ha? D acu-t? D acwari. D acwari. Voilà. Acu nniḍen? D tafeqluct. D tafeqluct, i tadi? Xedmen deg-s ayefki. Wagi d axebbac. Wagi d axebbac, tagi d lmesḥa. Tagi d lmesḥa. Wagi d akken ixeddmen lqermud. Yufeg-aɣ uqermud. D aẓeṭṭa, voilà. Wagi d amencar. D amencar. Wana akken s wacu kerzen. Lemɛun. Wagi d azagyu, voilà, exact. Tagi d tabuqalt. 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 Icmuxen, ha? Aqerdac. Aqerdac. Inyen. Neqqar-as tura tasilt. Tasilt. Nunfa-d akk ccɣel-agi. D ayen ifazen. Anwa, yella win ikksen meḥsub aseggas-agi arraz amezwaru n taddart akk i icebḥen di Leqbayel? Ulac wa tt-ikksen normal. Anwa ad tt-yawin aseggas-agi? D aɣrus, ha? Vive leɣrus! Awa k-id-inna lina ttwayiɣ tadwilt-inu. Inṭeq-d yiwen inna ttwayiɣ tadwilt. Iruḥ, voilà. Kawen-d-iniɣ ihi. Voilà, tadwilt-inu kini, isem-is Yufeg-aneɣ uqermud. Ma tebɣam ad tekkim di tedwilt-agi, icehhi maḍi maḍi, chaque ma tekfu tedwilt-agi, neqqar-d yiwen, sin, tlata, ad nsuɣ Yufeg-aneɣ uqermud. Maɛlic ay arrac. Ad tkem. Ad tkem. Arwaḥ, arwaḥ ar dagi. Ih. Teḥbes-itt kan. Akkagi chaque ma tekfu tedwilt akka i t-id-neqqar. Ih. Tadwilt-agi qqaren-as Yufeg-aɣ uqermud i Lmaɣribiya tis snat. Maɣribiya TV. Yufeg-aneɣ uqermud. Un ras-le-bol, sens figuré. Voilà, ad neḥseb yiwen, sin, tlata, nekk ḥesben yiwen, sin, tlata, ad tsuɣem mkul, yufeg-aɣ uqermud, mliḥ, ma tsuɣem ara mliḥ, ccɣel ad tili minime. Ur ken-d-tettaḥ ara warraz-agi, neɣ? Arraz-agi amezwaru. Tebɣam ad d-tawim arraz-agi amezwaru, iq ad nsuɣ yiwen, sin, tlata, yufeg-aɣ uqermud, neɣ? Aya, ihi, ɣur-k. Yiwen, sin, tlata, yufeg-aɣ uqermud! Ah ouais, ixuṣṣ, siwa tagi isuɣen mliḥ, ad d-nɛawed mliḥ. Aya, aya. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud! Voilà, kulci mebruk. Ncallah, la. Acu d-tenniḍ? Ncallah, ncallah. Am ass-agi. C'est un plaisir, c'est un plaisir. Voilà, le grand homme. Grâce à votre initiative, la Kabylie retrouve sa beauté. Dda Rabeḥ Ɛisa. Ad teddum, ih. Septembre, ncallah. Lmaɣribiya TV. Septembre, ncallah. Ttɛeddi-d samedi, mbeɛd ttawiḍen-as-d la semaine, la rediffusion. Ttɛeddi-d les samedis soir vers 21h. Tadwilt, Maɣribiya TV. Maɣribiya s teqbaylit. Ma bɣa d-tiniḍ awal-ik, ay baraka. Nniɣ-as nɛedda d imsebriden kan, Ɛla ɛeslama-nwen. Yecbeḥ mliḥ, tecbeḥ mliḥ taddart. Ɛla ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. D ayen yessefraḥen. Taddart-nneɣ. D ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Allah yesselmek. Nessaram tudrin akk, Leqbayel. Mačči Leqbayel, Lezzayer kamel, neɣ ddunit kamel, d aɛendet bac akken. Xaṭer d ayen icebḥen aṭas, aṭas. Wi ɣer ma, wi d yiwen yekkaɣeḍ d yeqqar. Ah, wa ça va. Riḥ. Allah, ça va. D ayen icebḥen aṭas, aṭas. Merḥba yes-wen. Afud igerrzen. Txemmer kan. Rǧu. Barek. Umumi? Rabeḥ Ɛisat. Nniɣ-awen-d d acu-t, Lina, tecfam neɣ ur tecfim ara? D acu-t Rabeḥ Ɛisat? Win yeṭṭfen zik lwilaya n Tizi Wezzu. Netta i d-yesnulfan la commune-agi. Netta i d-yesnulfan le concours du village le plus propre en Kabylie. Voilà. Netta i d-yesnulfan tafaska-agi, ma huwa, yaw. Voilà. Qim ad hna ya leḥbab. Qim ad hna. Qim ad hna. Ar tufat, ncallah. Saḥit, tanemmirt. Nwaya, ihi, le manège, l'abribus. Dagi daɣen ad twali la poubelle, machin. Dagi ma ihwa-yawen, d les bancs, d les sièges. Ttuɣ ur steqsaɣ ara ma sɛan le bus. Enfin, bref, leɛquba le bus, taddart-agi. Voilà. Nfilmi kan dagi vite fait. Voilà. Dagi la mosquée du village. Masjid en même temps bibliothèque. Tajmaɛt. Magnifique, magnifique, magnifique. Mulud Ferɛun uksawen, né le 8 mars 1913 à Tizi Hibel, assassiné le 15 mars 62 à Alger, à l'OAS. Azul fell-awen. Ça va? Azul fell-awen. Ɛeslama-inek, ça va? Taddart-agi kunwi? Taddart-agi. Tecbeḥ mliḥ, amek armi txedmem yeɛni? Anta asma txedmem akka di taddart-iw? Ha? Ad d-tasem? Ha? Savoir-faire, acu kida? Nekkni netturebba ɣef tcemlit. Melmi d-tebda ccɣel-agi yeɛni? Ilindi. Ilindi, ça fait pas longtemps. Ilindi tṣenɛem akk annect-agi. Franchement, c'est magnifique, hein. Ccemliyin, bus lǧemɛa, axxam-agi, Allah ibarek. Yecbeḥ mliḥ mliḥ. D ayen izad. Acu yezwaren tura, tagi la bibliothèque d lǧameɛ en même temps. C'est une bibliothèque, aussi lǧameɛ. Voilà, c'est un exemple à suivre, aytmaten, lǧameɛ. Mačči tẓallit kan, zeɛma txedmeḍ ḥaǧa nniḍen deg-s. Di isem-is i d-nɛet, voilà, exact. Mbeɛd ad tẓalleḍ. Exactement, ouais. Uqbel ad tẓalleḍ, ilaq ad teɣreḍ qbel. Exactement. Yella kan tour dagi vite fait kan. Wa acu xedmen, lǧameɛ, uksawen, dagi la bibliothèque. Voilà, je suppose dagi xeddmen, dagi ttnejmaɛen, d tajmaɛt. Anɛam a gma. La bibliothèque teɣleq. Mi ma lǧameɛ ad taliḍ, normal. Normal. Saḥit a gma. Tanemmirt-ik. Ass-agi nɛedda-d imsebriden kan, wagi pas ad nruḥ ad Merḥba yes-wen. Tanemmirt a gma, tanemmirt. Tecbeḥ mliḥ taddart-agi. Ad k-iɛuzz Rebbi. Aṭas, aṭas, Allah iselmek. Azul fell-ak. Saḥit. Allah, Muḥend, agi yerna wagi yeɣra, iban isem cama Ṭaher Ǧawet wagi. Yesɛa des faux airs Ṭaher Ǧawet. Teẓriḍ ma teẓriḍ ara? Ha? Ayen as ak-d-yini, yessufuɣ tiktabin. Tesɛiḍ tiktabin a gma? Ɣef acu? Acu n tektabt turiḍ, Max? La physique. La physique? La physique. Acu la physique nucléaire, la physique des particules? La gravitation. La gravitation, hein? D'après keččini, la Terre elle tourne, neɣ d iṭij i yeddewwiren, neɣ d ddunit? Ah, très bien. Eh ben, d iṭij i yeddewwiren ɣef lqaɛa, mačči lqaɛa i yeddewwiren ɣef yiṭij. Ah, donc, tu veux dire keččini, wid i yenɣan Galilée sɛan lḥeqq? Ala, sɛan nnefs n lḥeqq. Amek ara mi mačči lḥeqq complet. Et pour, ayɣer? Uqbel tenɣan, ini-as Ouais, bon. Netta mi d-yenna, et pourtant elle tourne, ouais, ouais. Yenna-d kan juste pour qu'elle tourne autour d'elle-même, mačči autour du soleil. Donc, akkagi, d'après mes recherches, akkagi. Tufiḍ belli keččini d iṭij i yeddewwiren ɣef ddunit. I yeddewwiren ɣef lqaɛa. Ṣaḥ. Ẓer amek i yeddewwir de l'ouest à l'est, akkagi. D'accord. Alors, lqaɛa teddewwir akkagi de l'ouest à l'est, umbeɛd iṭij yetteddu yid-s akka. Est-ce que plus loin, umbeɛd, nekkni nettwali kan mouvement apparent. Le mouvement réel n yiṭij akka i yella. Est-ce que tu as des preuves concrètes, neɣ tu avances akka kan, comme ça, est-ce que tu txeddmeḍ les recherches-inek? Bien sûr, théoriquement, mathématiquement. Est-ce que tesɛiḍ des moyens, est-ce que tesɛiḍ wayeḍ, je sais pas, l'astronomie, xaṭer c'est vaste, cwiya-agi, mačči, alors, tella l'astronomie théorique, l'astronomie pratique. Pratique, ça. Kagi, observationnelle. Nekkini, je fais l'astronomie théorique. Kagi. Donc, keččini tufiḍ-d belli d iṭij i yeddewwiren, a ḥbib. Umbeɛd, après, diɣenni, tcompareɣ les vues, Lqur'an. Ṣaḥ. C'est-à-dire, je fais une comparaison. Similitude. Une similitude, neɣ. Umbeɛd, d win i yettgidin, c'est le Coran. D'ailleurs, yella win i d-wwiɣ même dinna. Madame, c'est-à-dire, je suis scientifique et religieux en même temps. Est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ d acu i yeǧǧan armi aseggas-agi nerɣa mliḥ? Est-ce que iṭij-agi i d-iqerben ɣur-neɣ, neɣ la Terre i iqerben s iṭij, neɣ tout simplement d uyawen n medden i yerkan, armi mbeɛd Rebbi ahat issexṭan-aɣ-d cwiya? Aseggas-agi twalaḍ iṭij yerɣa mliḥ. D'après une remarque nekkini, par rapport ar zik. Aya. Ccɣel-agi mačči d Ma d iṭij i d-iqerben, neɣ la Terre i iqerben ɣur-s, neɣ tout simplement d uyawen n medden i yerkan, mbeɛd Rebbi ad ɣ-d-ittxelliṣ. Subḥanu akken qqar. Puisque teqqareḍ xiḍa, la religion akked la physique. Tura timecki ur tesɛiḍ ara une vue ṣeḥḥan. Bien sûr, les actes-inek, ur ttqeɛɛid. Neɣ acu d-tenniḍ, tenniḍ ma tesɛiḍ message ad d-nas ɣur-k. Avec plaisir. Awi-d ameddakel-ik i wukud tettemsefhameḍ, ad k-id-iɛawen deg les questions, neɣ Inchallah, avec plaisir. Aql-i dagi. Et en conclusion, vite fait kan, en conclusion, village-nwen, c'est le village le plus propre en Kabylie, voire au monde, j'en doute pas aseggas-agi. Yecbeḥ mliḥ, mliḥ. Surtout dagi deg la daïra de Bikra. D ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. Akka on aperçoit da d kina Amiruc akked Krim Belqasem. Akked Krim Belqasem à gauche. Ur asen-d-nniɣ ur as-agi bac ad d-fehmeɣ wagi. Nniɣ-as yemmut en 74. Toute une histoire. Amjuhad ar zdat, c'est un monument. Llan s yisem, llan wanda d-nxem akka les photos-nsen deg lḥal. D lḥal. Dagi waxya, j'ai aperçu lina Ḥusin Ayt Ḥmed. Da Lḥusin dagi. Uksawen-agi, voilà. Exactement. Dagi Aqembiḍ, Aqembiḍ. Si Lḥusin, Da Lḥusin Ayt Ḥmed. Ad d-avancer kan cṭaḥ dagi, maɛlic. Axir baraka. Azul fell-ak, ça va? Lḥemdulillah. Muqlet kan aytmaten, muqlet. Ccbaḥa n tudrin, ah. Ayen diɣ ma yehwa-yak ad txedmeḍ la photo anda akka yella umjahed neɣ yesɛa la cave deg uxxam. Mais ur neẓri ara ma tella. Ha? Mais la plaque-ines tella. Axir man, azul fell-ak. Vite fait kan, déjà, la mémoire de, j'ai pas vidé. Attan la plaque-ines dihin. Ad nterǧaw da kan mbeɛd. Ha? Din yeṭṭef-it. Yettemcabi mliḥ. Tpuza ad temcabiḍ ɣur-s. C'est vrai, hein? Tama wacu i ad teqqimeḍ à côté, on va faire une comparaison. Twaliḍ kan. Qqim-d kan à côté, yeɛni, yak. À côté, tsenned din, ha. Ata da tarǧawt. Ata da tarǧawt. Le vrai, isem-ik ma ur uɣilif? Kassad Muɛend Akli. Anṣuf yes-k a Dda Kassad. Ata uxxam, ata uxxam-nneɣ, d wagi kan. Allah ibarek. Icbeḥ mliḥ. Azul fell-ak. Ɛeslama-inek, mṛeḥba yes-k. Tanemmirt. Allah yesselmek. Ha-t-an tazmert, l'ancien tazmert. Wala d amek tella. En quelle année tella akkagi, ama d quelle année meḥsub? En quelle année, zemreɣ ad d-iniɣ waḥed lqern neɣ sin neɣ tlata. Non, je veux dire, mi s-tɛawdem, mi s-tɛawdem. Ça fait 3 ans ayagi. 3 ans ayagi, 3 ans ayagi, i t-nɛawed. Ouais. Nebna lǧameɛ. Nebna sin leǧwameɛ. Ouais. Yiwen i yergazen. En cas d tlawin i yebɣan ad ẓallent, ad nexdem-as amkan. Txedmem l'étage i tyawin, l'étage i yergazen. Anɛam. Ṣaḥit. L'étage i yergazen, l'étage i tlawin. Ternam la bibliothèque. U nexdem la bibliothèque. Ad ɣren igerdan, win mi yehwa ad iɣer, newwi-d tiktabin, newwi-d kullec. Ẓer taddart-nneɣ, acḥal n snin-agi ad nettnaɣ bac ad d-nawi la bibliothèque. Di lǧameɛ, ur nezmir ara, ak qqaren. Ncallah, ad tuɣalem ad s-txedmem. Ncallah, ad neswivi l'exemple-agi. Ad neswivi amedya-agi-nwen. Ha? Ncallah, ad tuɣalem ad s-txedmem. Ncallah, ya ḥbibi. Ad tilim akka am nekni. Ncallah, cwiṭ, ncallah. Cwiṭ, ncallah. Cwiṭ, cwiṭ, ad d-nwali tajmaɛt-agi amek tuɣal. Voilà, akka i yella zik, neɣ? La photo. La photo, lǧameɛ-agi amek i yella zik. Anciennement, akken qqaren. Atan-agi tajmaɛt, lǧameɛ ur d-iban ara. Dihin iban. D akken i d-isan iban-d. Voilà, dihin iban. Voilà. Dagi akken qqaren sṭerḥben yes-neɣ, nnan-ak ur nesɛi ara lqahwa, mais a Dda Waɛc, ruḥ ad teččeḍ. Ay, a Dda Waɛc. Ruḥ ad teččeḍ. Ečč a Dda Waɛc s tezmert-inek. Voilà, exactement. Voilà, ur ẓriɣ ara si d-tekka taddart-agi n Leɣrus, mais icebbi Rebbi d amek i ttwaliɣ, ur sɛin ara lqahwa, sɛan ixrif, donc icebbi Rebbi Leɣrus, ikka-d si tmeɣrusin, ahat taddart-agi tettwassen s yixrif, icebbi Rebbi, leɛmer corrigit-iyi-d. Ouais, bien sûr. C'est une bonne comparaison, akken. Tanemmirt ɣef Yalu Semḍit, akked ikermuc-agi. Ad ibarek Rebbi. Ouais. Iwɛed am uqerruy-nni, ncallah. Surtout ad ken-iqqen Rebbi, surtout. Ṣaḥit. S tezmert-nwen, ihi. Tagi mu qqaren lǧameɛ au sens propre du terme, là. Ha? Axi, di lǧameɛ, aytmaten, ha? J'hallucine. Axi, l'entrée n lǧameɛ, anṣuf yes-wen. Un exemple à suivre, tuddar n Leqbayel. Et pourquoi pas Lezzayer kamel, Tafriqt Ugafa akken tella. Aqcic-nni tura mmektaɣ-t-id. Ouais. Monsieur Tebbani Mohamed. Eh, Tebbani Mohamed. Ula ixeddem la Sonatrach waqil. Mohamed Tebbani, yella, ouais, exactement. D ameddakel-iw. Ah, yella, yella, swaswa, swaswa. Ncallah ma ẓerreɣ-t, mais je vois qui d anwa. Netta di ɣerba, nekk di tayeḍ. Akka. Ça fait kečč teɣriḍ génie mécanique, ihi, lǧiha-nni. Technique, iḍ. Ad ibarek Rebbi. D ayen igerrzen. A Dda Waɛcur, ad d-tawiḍ isefra n Si Muḥ Umḥend, ma ulac aɣilif. Ha? Azul fell-awen. Ça va les jeunes? Dqiqa kan a Dda Waɛcur. Ass-agi nerza-d ɣur-wen la jeunesse. Ça va cwiya? Alḥemdulillah. Ismawen-nwen, ma ulac aɣilif? Ismawen-nneɣ, Mikmik. Oui, keččini. Mikmik. Keččini, la même chose. Tettekkam di leqdic-agi? Bien sûr. La, d ayen igerrzen maḍi maḍi, ha. Franchement, d ayen issefraḥen aṭas, aṭas. Nessaram aseggas i ken-d-iṣaḥ warraz amezwaru. Inchallah. Yeɛni, taddart-nneɣ zeddiget. Toujours, d acu-nni l'objectif ɛla kulli ḥal. Iswi d tezdeg mačči d arraz, neɣ? Voilà, d ayen ifazen maḍi maḍi. Nessaram ad ken-nɛaned i kul, tuddar akk ad ken-ɛanedent, neɣ? Inchallah. Nuɣal-d a Dda Waɛcur, ad d-tawiḍ isefra n Si Muḥ Umḥend. Ewa, xaṭ. Ay, awi-d amecṭuḥ kan, ay. Ini-as, ṛṛay-iw ay aḥnini, i iḍebbren fell-i yefka-t umḍab i lexya. Yerra-yi-d aɛcur d agellid, iqeɛɛed-it tmaḍi, yekfi-d lexrib i ccetwa. Ma s yimeɛlem nekkini, i ixeddmen tigi, Ṛebbi ad t-id-wass. Tezmer tekfa. Ad ak-yeɛfu Ṛebbi u yeɛfu-yas, ncallah. Tanemmirt-nwen. Ay, baraka. Acu aɣ-d-tawiḍ keččini, awal ɣef Si Muḥ Umḥend? Neɣ Ccix Muḥend Uḥusin? Ur tessineḍ ara acu wagi keččini, moderne. D mmi-k i ixedmen wagi, d'après amek i d-nnan? Ha? Mmi-s ɛemmi, dɣa d gma-s n wagi. D mmi-s ɛemmi-k. Ah. D gma-k, la yebba. Wagi ad tafeḍ ccɣel les beaux-arts, wagi, d ayen iban. Il y a différence, c'est les beaux-arts. Autodidacte, hein? Voilà. Wagi ccɣel artiste. Artiste, exactement. Voilà, artiste. D ayen ifazen. Afud igerrzen fell-awen, ihi. C'est-à-dire, akken qqaren, la tradition di tedwilt-agi, chaque fois ma tekfu tedwilt, nettsuɣu yufga uqermud, c'est un ras-le-bol. Ma tzemrem ad neḥseb yiwen, sin, tlata, am dans l'émission, ad nsuɣ yufga uqermud. C'est une tradition di tedwilt. Ad tekkiḍ i baraka. Ma nsuɣ, ha? Ṣaḥa, ruḥ, ha? A Dda Waɛcur, ad tekkiḍ keččini. Ensemble, yiwen, sin, tlata, yufga mliḥ, yufga uqermud. Akken, akkagi, yufga uqermud. Voilà, comme ça. Ad tekkiḍ a Ḥbib, wala d ṣṣeḥ? Ṣaḥ. Ṣaḥ, allez, jeune, la jeunesse. Yiwen, sin, tlata, yufga uqermud. Voilà. Yiwen, sin, tlata. Yufga uqermud! Ruḥ, yiwen,